Alien. Zoom, zoom closer now. Streets are getting clear. Zoom right down the town. Summer's finally here. Ooh, it's hot. Sweat is on my skin. Sun is turned up loud. Summer's closing in. Ooh, I got that feeling. Sticky and undone. Need a little cooling. Hiding from the sun. Fan ain't cutting it. Ice cream's melting fast. Windows wide open, but the heat won't pass. So I'm reaching for the remote on the wall. Here we go, here we go. Yeah. Gonna fix it all. Turn on the What? Tomorrow. It's starting tomorrow if you order today. You guarantee or not? That's all I need. Okay, get it. ทีเนี่ยบอกเอาซานกะโหลกกะลามาติดตะกี้ได้แบบมาเสียเวลาติดตังค์เป็นหมื่นสิไม่เกินพี่จะซื้อดูโฮมสาขาในอุบลตรงฝั่งโน้นอะดูโฮมเอาเหรออันนั้นของอะไรทางไปเซ็นทรัลอะช่างมาตั้งแต่เช้าไม่ใช่โฮมโปรค่ะ ไม่ใช่ไทยวัสดุมาติดตั้งให้พี่ตอนเช้าแล้วก็เสร็จตอน3 โมงเย็น4 โมงเย็นอะเครื่องประมาณ 24,000 BTU Turn on the AC. Turn on the AC. Cool this whole room down. That's all I need. Turn on the AC. Turn on the AC. Beat the heat. Beat the heat. Finally, I can breathe. That's better. I'm that trouble starter, pumpkin instigator. I'm the fear addicted, danger illustrator. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. And I'm a fire starter, twisted fire starter. That bitch you hated, filth infatuated, yay. I'm the pain who tasted well intoxicated. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. I'm the self-inflicted detonator, yeah. I'm the wound-infected, twisted animator. I'm a fire star, twisted fire star. You're the fire star, twisted fire star. I'm a fire star, twisted fire star.
forbidden door, waiting on a promise that we'd heard of before. The master said it's coming, heavy fire from above, a shifting in the atmosphere, a radical love. No turning back now, the shadows clear out. We've been living in the quiet, time to scream and to shout. Hear the sound like a rushing wind tearing through the street, feel the ground start to tremble underneath our feet. It's coming down hard, electric and raw, breaking every custom and rewriting the law. Breathe it in, let the fire ignite. We're stepping out of the dark into the light. It's a sudden flash, a thunderous roar. The spirit is here and we're locked no more. The rose flower wine, your rose flower Yeah, wedding, we're big breaking flower the and frame. beautiful my one. Igniting the spark in a whole new flame. Luke wrote the script, now we're living the text. No telling where the power's gonna take us next. Tongues like fire sitting right on each head. No fear in our bones, no looking at the dead. Whole world fading in the rearview mirror. The vision is sharp and the voice gets clearer. From a whisper to a stadium roar, we ain't hiding in the shadows anymore. Let the lightning strike, let the voltage rise. Open up your chest and open up your eyes. Breathe it in, let the fire ignite. We're stepping out of the dark into the light. It's a sudden flash, a thunderous roar. The spirit is here and we're locked no more. Yeah, we're breaking the frame, igniting the spark in a whole new flame. No more waiting, let it burn. The fire is here.สวรรค์สว่างสวยเต็มที่ทูตสวรรค์ต่างปีที่ยินดีเมฆหมอกกำลังจางหายสวรรค์และโลกมาบรรจบกันและซับสิ่งสั่นสะเทือนด้วยความคาดหวังพระเยซูเสด็จมากับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ทันใดนั้น ฉันจะทำงานอยู่ในทุ่งนาและโม่แป้งอยู่ในโรงสีเฝ้ามองจากหลังคาบ้านถูกยกขึ้นจากภูเขาวิ่งอยู่ในการแข่งขันถูกรับขึ้นไปเผชิญหน้ากันเพราะพระเยซูเสด็จมากับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ทันใดนั้นพระองค์ผู้เริ่มงานดีในตัวฉันได้ทรงทำให้สำเร็จเพื่อวันนี้พร้อมและรอคอยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระสิริของพระองค์ปกคลุมแผ่นดินโลกดังทะเลและประชาชาติทั้งหลายจะเงยหน้าขึ้นมองเพราะ
สักขึ้นเถิดการไถ่บาปของเจ้าใกล้เข้ามาแล้วพระองค์ผู้ทรงดำเนินบนน้ำเสด็จมาบนหลังมาจากฟากฟ้าทรงเรียกและเสด็จมาเก็บเกี่ยวผลของพระองค์เก็บเกี่ยวทั้งเหนือตะวันออกใต้และตะวันตกพร้อมด้วยผู้บริสุทธิ์นับพันนับหมื่นเพื่อพิพากษาและส่องแสงดุจความชอบธรรมแห่งดวงอาทิตย์ทันใดนั้นทันใดนั้นในพริบตาเดียวถูกรับขึ้นสู่ฟากฟ้าเพื่อเป็นเหมือนพระองค์และกราบลงต่อพระองค์เปลี่ยนจากมนุษย์ที่ตายได้สู่อมตะด้วยความเร็วแห่งความคิดผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์สวมด้วยความเป็นนิรันดร์คุ้มค่ากับการเฝ้ารอคอยทันใดนั้น Sure. ทันใด It นั้น goes to the earth. ทันใดนั้น There was a man named Nicodemus, ruler of the Jews. Came to Jesus under cover of the midnight hues. Rabbi, we know you've come from God. Those signs don't lie. No one could do them if God weren't on your side. Jesus answered, listen close. This truth must take its root. No one sees the kingdom unless they're born again, born anew. Nicodemus puzzled, how can this be? A man grown old, returned inside his mother's womb. Jesus smiled in the shadow, speaking life so deep. Flesh gives birth to flesh, but spirit bursts the leap. You must be born again, born of water and the Spirit's wind. The wind blows where it pleases, you hear it, but don't know where it's been. For God so loved the world, He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, eternal life's begun. Lift Him up like Moses, lifting that serpent high, so all who look and believe may never die. Eternal life. Don't be amazed, you teacher of Israel. I speak what I know, testify what I've seen so well. You don't accept my witness here on earth below. How then will you believe the heavenly things I show? No one's gone up to heaven except the one who came down, the Son of Man, who was lifted for the crown, the light
has come into the world, yet men love darkness more. Their deeds were evil, so they hid from what the light was for. But whoever lives by truth steps into the shining ray. Their deeds are seen as done in God, revealed in open day. He who comes from above is above all. The one from earth speaks from the earth, his words are small. The one God sends speaks God's own words, the Spirit without measure. The Father loves the Son and has placed everything in his treasure. Whoever believes the Son has a life that never ends.